Amalieta Nenkor kwa Henry Okari Omweli, Chairman Amnesty International, Gusii chapter. Lero iga itwabekaniramo bune byombe bya gotetea maslahi ya mwanyabantu. Twarangirie media egara toteya abandu baito ba Gusii na particularly Gusii County na ndotakere tobe no murembe. Matuko makaetire karutuko bwatia data abandu bang'ire kuitwa busabuza kiorera mundu tari kumanyike baitero 1 month ago alibonchari abandu mbaitu bane in a span of 4 weeks and kartuar coach koboria county deputy county commission akateba they are doing investigations so ekorokorigeri county ne county ye biashara ne county yo Mulembe twabere no Mulembe masamut kama kitoko manyanga yembe ya rurembe as we are talking abantu abangi gome yetu no bwoba tari mangana no murai tari mangana no mwananchi ense yaito yabere bwate liberera libe tware gusaba abantu bali bare administration security abantu bali bare governance abantu bali bare batakere korra masiraito because as a rich control protected right to security and protection is a prime right. Abantu bonse piba Gusii na Gusii batakere bayo. So to appeal to the national government na county government bato tiga abantu babe in vacuum batabuga dimondo ku address batabuga dimondo ku bakonya tonge bona abantu tori na banana republic. So as a civil society tuachiremo twensi amba bona tutenenega togoteba tutake tomolembe na ndentake tutotebe twensi tutake tomolembe ngi tutakete abantu baitu bagusinge batakete siasa ere kukando tokorerwa magenderero no molembe bororo mbia bona sokontega biru boseko njiro mo bino bani wadu bataka so Gusii njira ari kuburiga abana siasa bakora siasa na bali babekira asense mo yo guturenga n'abasigari abasaidi n'abandi bakora ensemo yabo yo guturenga abana siasa baitu ba Gusii nchuamo bugatira na mutoretera magendera so guturu wa Gusii tiga mangana yo kumano kungi ntumuna Gusii gotore family ya mutozo mwanyagetire tore chikolera torabako torabairi bechingenjo ao eka tokore to gwitaruna karuko koneno konne paka to chagutenya manyinga muna no Gusii mbobe ntwa chugwancha abantu chugwa mangana ye kenyinga asorongo guturu wa Gusii kamuranja bana siasa baminto nchuambo naba Gusii moto bwatere moto tera magendo nakitu abachorete ntwa bachorete munya kuma na kurujanyu ari paka December ntwa bachorete munya kurumba na kira litwa nga Gusii bado aro mune nyomba ye bikino kamuranja bana siasa baminto abarayiba minto nchuambo bwaterana motokorera magendo ari tu abachorete na badi mara sense moyo bulenga kore sense moya ino moti tsito ga siasa moti tsito ga go take sides na bali baruburayo sina bali batari uburayo inukore emeremo ya ine limu achete kanyene yo bolendi to bolendi onyana se moyo ya administration kora mara administration amana siasa tigira abanyene inuka iga inu munga buna bako bakotebanga Moko tachikora mogenda tachikora aiga inu molemeremo kolemeremo mogenda se nintu ya sita na siasa to tigira to kore nintu buna abantu ba orogongo inukore mangana ya serikali ya ngo serikali ya county ya kutumo ko jawo okore ura rwo gisenyo ugotiga no mare ngoto ko igube mono ya to koranga bari babikira sense moyo gutoreta ro bulengo so gutoreta re amangana administration yano bagwo siasa yito yegeka siasa tigira abanyene inukore sense moyo ino yo guterene samurita na misio yunge mandere nguru sekembe ko commission international peace champions ya kora mangana yo bulirwa nyama yanto na mangana peace ga basonga kona ari gukwana ngaba aba minto bakontra mangana mange igoro yo Mulembe na igoro na kitogana gukorerwa magendero se county yetu ya Busongo because nyambo letu abatwatire batokerera magendero na aba kora mangana ya PC ga baro rinde batulinde tokore biasara totale wasitokore mangana ndo hospital ne tole no mogoko na tole no bolemo igabona ngusaba biongozi bionzi babe na ba national government babe na county government na baikaranzamo na beko nyaleka na county commissioner na county commander plus ne governor baikaranza ba discuss na liba kumanyanga nkayu pungufu ere tali yoko na kora umiana kerenza baikaranzamo ne viongozi bindi byonse bali bachorire kuru CMC mpaka ne CMP inde batakorera magendro kisira na liri yali ngikare abantu bali sika liba badenga se county gose town bato Mulembe Kenya ngima mbosongo inde togendera borongera litwale ngikare na rayo
asa marieta ankoro kwa Rose Kimunto ngokora na Young Women Christian Association orosagirwa Gusii wana kera mangana yagendrete iga chisegi chirekera ase ogokwa kore ovyo ebinto ne binge bigosaka muntu ne kiombe gegotetea haki za wanawake ndori koigubiye kera mangana yagendrete ekero no uchumi ito na development iranete inse abantu bakumia mono na abantu bakorokwa abakungu na ekero development irense abakungu nande bako ba the receiving end ekero binto bisambe tona abantu batabwatibisa bumubuko abasacho yolyo ne segi nyombe chiko karaki echiko imoka na mangana ayo goitana ovyo kindly we condemn it in the highest order tikatuanje tomenye naso marembe gekwera marembe uine rotobe otobegetamo ne binto tokwendra tonyara ko batogosuka mo busio uno mu Gusii biyamo igondo mo director corporate communications UD Africa ate goirali bageri rinene goserike twanyorire ase the media for the state aso kwerwa gocha tokuwa na mangana ya guchiasa abantu baitu nambe yemo date goteba nga tuli no moichano intwe buna baria bakwegerera oboronge bwa mwanya bantu ase ensemo ya Gusii ase ngenchi yo morembo buri igonda date koinyoria abantu baitu mons nga omorembe nigore ase a national anthem yaitu egoteba nga totware peace liberty and unity naende ngoteba ase national anthem yaitu eyarosetigwe ekiagera no ekatiba yaitu yagachire gose eigekeire nkonyoria abantu baitu nga ase okogenderera kwa mwanya bantu a national anthem yaitu egoteba nga totware justice ebororo ase keroyomo rero nigo twatenenire n'abaminto korwa ase biombe ao bikoegerera oboronge bwa manya bantu asoko gikeria ebikoro bigenderete gati ya a national government amona a county government nabo igo na ogokwa kwabeire gwakiorera yani omonto agwakuno omonto ore korasa enyoni omonto igoro erinda agende gosa ndate goteba ritang'ani nga ntwebu na tora twatomire rambirambi yaito gochia ase gekosi ya defense keria kianyorete omubasukano bwendege naende twabwatanire na national government aso okogenderera korera bari basirete anene Major General Francis Ogola naba mwabo abo bagende korenda koriyo morembe ase chinsemo chiria eria kabere ndate goteba nga omugabana Okisi amo na the national government a president yaito ya Kenya omosikeruto egonda ete koburi nga okorekana nga obotutuka nomboro asobo koreri chapter 6 ya integrity and ethics act ase ekatiba gegoteba nga abakorie emeremo banyare gokora emeremo yabo batabwati ogwanchereria nande batabwati corruption naende batari goswana na mangana ya siasa buno yo minto atie kagoteba chapter 4 na chapter 6 intwe no tokominyoka mono buna begereria boboronge bwa mwanya bantu it is against the constitution asaba korie meremo be serikali koimokerie getambukero ose koimokie egetambukero yogotaka koba nabwo abana siasa onda te goteba nga juice ntwaigwa egento gekorokwa e video eyatana no mutandao egasegeta omosikorengo nabande kogenda ase DCI amangana yekera gokorekani gakoreta obobisobone nasa abantu baitu a national government igebwante gokora egento gekorokwa integration na cohesion nechi county government nabo igo nere korwo borendi erinda abantu baitu bache koreni nkobori ngaringana riria kwanwa goseri ria ba alleged kobori the national government the office of the president na ande nkobori the supreme court orosagi ya judiciary nkobori the senate ose the legislature ngabari ngori ngana riria ekiagara mwanyege kare goikira nga amangana aria ba yekene bono rirorio Gusii ntori no morembe na ando nyentoko ba no morembe ekiagara abarai baito bonse korwa omogabana omojumbe omo women rep omo MCA amo nabarai barega
ba kwegerera oboronge bwa manyabantu igo bwendete kwegererwa na kurendwa ne serikali bono nkobori nga omorembe oborire Gusii nkoboria the National Assembly and the Senate ne president ne cabinet minister in charge of security musike skindiki nota keire gocha Gusii oikaranse n'abarai ba Gusii egere obaegerie igoro yo kurenda omorembe na kobeka security asa abantu baito kando nayo abantu baito buna bale no morembe mbagende kwerenda no morende elia gatatu ngoteba nga development ya Gusii yabeire nsemono igato kobori omosike simbarati nga omosuko neminyokana yero gati ya national government ne county government ya Gusii wetera asore na barai bande bakaro na bakori emeremo be serikali. Kindly we are seeking that development has gone down in Gusii and we really need that development. Ekiagera myaka ebere bono yarire na aso morembo tari amagendero takoba ngonya magendero takobororo irori abantu baito igo bago chandika ekero tokoriya the GDP ya Gusii tokorigereria amangana ya economy ya Gusii. In fact nonya nintwe ntobwati bisabwa so mubuko. And so we are asking the national government, the minister in charge of security, we are asking the county commissioner Gusii, we are asking the governor Gusii that indeed we are going to start an initiative as a human rights organization, because our agenda is to reconcile communities, is to ensure that our people have their rights, is to ensure that our people get their rights and they be defended and protected and preserved. And that is exactly what we are going to do. And so we are asking the president and the governor and the minister in charge of security quickly to expedite the process of making a sitting and starting a peaceful reconciliation between the two governments, the national government and the county government of Gusii. Na sa yu amange koiraniria abantu baito ngambi yamono mugendere kobe komorembe na omugabano o Gusii ngogo sabanga otwale